22, chang 1na pat chang 21 chan. Chang 1. Chuin ama chun Pathen le Kelngoi nou laltouna a kona put hintui luidung crystal songvala val khosung lamlen lailunga chu eivetsah tan ahi. Chang 2. Chule luidung chu apang langto a hin thingkeh ahin, aga jat chom chom 12 ga a, alhase a ga jing jing ahi. Chule thingna ho chu namtin vaipi boldamna ahi. Chang 3. Chule sapset umtalou hel ding ahi. Chule Pathen le Kelngoi nou laltouna chu asunga chu um ding ahin, chule asohten ama chu ajen dingu. Chang 4. Chule amahon amai amu dingu, chule achaluva amin um ding ahi. Chang 5. Chule jan umtalou hel ding ahi. Chule amahon thaomei vah le nisa vah ngaitalou hel ahiuve. Pakai Pathen in amaho asalvah ding ahi jeh chun, chule amaho chun atonsot, atonsot ija vai aboh diu ahi. Athupi, Jesu hung vah ding ahi. Chang 6. Chuin aman kaja a, thu hicheng hi tahsan um le dihtah ahi. Chomkhat joule hung soh ding hichengse chu themgao ho lhagao Pakai Pathen in asohte vetsah dinga avantil asol ahi. Chang 7. Chule ven, kahung vah ding ahi. Hiche lekhabu a lhagao thuseidoh ho chengse nitpa chu anunnom ahi, ati. Chang 8. Kei John tah in hichengse hi kajah chule kamu ahi. Kajah a chule kamu phat chun, hichengsepi eivetsahpa vantil anga chun ama chu chibai boh dingin kabohkhup tan ahi. Chang 9. Hichun aman kaja a, chingthei jin, hitobang chu bol hih in, keima nangma sohchanpi le nasopi, themgao ho sohchanpi chule hiche lekhabu a thu nitte ho sohchanpi kahibouve. Pathen joh chibai boh tan, ati. Chang 10. Chuin aman kaja a, hiche lekhabu a lhagao thuseidoh ho hi imcha ahi helin, phat anaitah jeh hin. Chang 11. Achonphalou chun chonphatlou bol jing hen, aboh chu boh jing hen, chule achonpha chun chonphat bol jing hen, athenga chu athengin um jing hen. Chang 12. Veuvin, keima kahung vah ding ahi. Chule athilbol achonna dungjui cheh a lethuhna kapeh ding tohman kakoma aume. Chang 13. Keima Alpha le Omega kahin, amasa le anukhah kahi, chule abul le aleh kahi. Chang 14. Hin thing chu lo theina ding le kotpi a lutna khopi sunga lut theina dinga avon kisop theng ho chu anunnom ahiuve. Chang 15. Uicha ho le doichoi ho, chule jonthan hoi pan ho le tolthatte ho, chule milim hou ho, chule thu jouse ngailu a semdoh ho pama aumui. Chang 16. Kei Jesun, houbung ho a dinga hicheng thu hi nangho hettohsah dinga kavantil kahin sol ahi. Keima David jungpi le achilhah jingvalpa vahtah chu kahi. Chang 17. Lhagao le mouvin hungin tihen, chule adangchah chan hung hen. Agochan in manbeijin hintui chu kilah hen. Chang 18. Hiche lekhabu a lhagao thusei doh hi ajachan kahettohsah a kaseipeh ahi. Koi hile hicheng hi abelap aumle, Pathen in hiche lekhabu a kisun suhgamna ho chengse hi achunga abelap ding ahi. Chang 19. Chule koi hile lhagao thusei doh hiche lekhabu a thu ho lamanga aumle, Pathen in hiche lekhabu a kisun hin thinga kon le khopi thenga kona chu achan alahmang ding ahi. Chang 20. Hicheng thu hettohsah chun, ahi, kahung vah ding ahi, ati. Amen. Pakai Jesu hungin. Chang 21. Pakai Jesu mi lungset chun mitheng ho umpi hen. Amen. Thuphon bung 22, chang 1 na pat chang 21 chan. Hichan hi Bible achaina ahin, tuni chan geiya apatna kona Pathen in damna phat pha eipeh a, New Testament simchai thei a ka um jeh in Pa Pathen ka thangvah in, chule tuni chan geiya ka Bible sim ana ngai ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in, chule keima asim nu hing katin, angai ho jouse ding hijongle hiche Bible kisim hi Pa Pathen in ilungthim sunga eihoupi uvin tin, ibonchau chunga phatthei eiboh soh kei tauhen ti chu kahin seidoh nom in tin, chule mabana jong Psalm, Proverb kahin sim kit ding ahin, chua jong hi thase lou hela, nu le pa, u le nao te hon jong hiche Bible hi hinna lekhabu ahin, hiche ina ngai jom jing diuvin jong Pakai min in nabonchauvin kahin temme. Kakipah e, hichan chu tante.